Boy. Terus boy, halika na. Baba na dito, dali. Oh, Mami Cutie. Yan, bumaba na si Mami Cutie. Halika na. Oh, di, si puti, galing oh. Galing naman puti yan. Sila, palabas na sila. Oh, musa yung tago nyo. Beauty. Okay. Sana si Beauty, halika na. Nandito si Beauty. Dali, halika na Beauty. Ayun o si Beauty. Dali na, dali. Halika na. Galing naman magtago-tago. Mami Cutie, galing magtago-tago yan. Sus. Tubo-bubuyog ng Mami Cutie yan. Bilog-bilog. Beauty! Dali ka na. Shh. Dali. Shh. Dito na. Oris boy. Halika na. Oris boy. O dali. Halika na. Guling-guling man yan. Yan si Oris boy, nandito na. Oris boy. Beauty. Jesus. Tago-tago. Oris boy, kumusta tago mo doon? Ganda ng taguan mo rin bago ha. Oris boy. Beauty, beauty. Guling mong tago-tago yung bulinggit yan. Jesus. Tago-tago. Oh. Sarap tago-tago mo doon. Ha? Bebe? Ganun lang. Tago lang kayo para safe. Para walang mangyari. Masama. Hindi kayo dito. Kakain muna tayo. Mami Cutie, puti, kakain tayo. Galing naman ng orange boy ko yan. Tago-tago. Lalagyan natin ulit ng gamot yan, orange boy. Ayan, tuyo na oh. Linisan natin yung pagkain nila. Pagkain kayo.